Oke. Amang pargonsi nami. Painte jo panitia nami. Orang tua kembali ke tempat. Painte jo panitia nami. Asa denggan musikta on, so tung mallepek-lepek i halak on, baen hamu annon pangarikaran i, mauliate. Pos rohamuna amang. Mauliate, mauliate. Lengkap do bahenonmuna i. Amang parmusik nami. Gabe, raja nami, gabe. Gabe. Dison hami anakkon ni ompu nami Raja Sitolngo Siahaan Raja Hinalang. On ma generasi-generasi penerus di hami. Naeng ma marsiajar hami margondang, manortor songon adat ni ompunta. Amang pargonsi nami, baen hamu ma jo gondang mula-mula i. Marmula-mula, gabe amang, gabe. Marmula-mula. Pegang tangan sebentar ya. Orang tua kembali ke tempat. Orang tua kembali ke tempat. Mauliate di amang pargonsi nami. Hami ianakkonna tangkas songon na binerengmuna angka ianakkonmuna dison. Na naeng mengharap hami tu angka natuatua nami asa ro laho mangolop-olopi hami, baen hamu ma gondang na hombar tusi. Gabe. Songon i be di hamu sude natuatua. Asa taolopi ma ianakkonta. Do hamoraon dia. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Sha-la-la-la-la. Sha-la-la-la-la. Sha-la-la-la-la, oh. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, oh. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, oh. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la. Setelah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus, sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau izinkan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan, namanya dimuliakan. Semua cinta. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Sha-la-la-la-la. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, oh. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, oh. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, oh. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la. Masih kita memuji Tuhan, ya. Oh, iya. Sai baen ma Jesus di ngolunta, hangoluan manang hataran. Malomo di rohana, tapadao ma jam di roha i. Oh, Jesus do mian di rohanta. Di ngolunta, tobas di rohana. Hadameon ngolu di pardaging on, di Tuhanta rade do i sude. Bagas ni roha do Tuhan i, Debata sigomgom parlumpuan i. So asa dibahen holong ni Tuhan i, di sude na tinompana i. Sama sih kita akan jalan-jalan di pinggir pantai, ya. Saling naik. Horas. Horas, horas. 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 Jadi, untuk anak-anak kami, Shalom, shalom. Itu nanti dikantongin, tapi ke tulang ompung Kumpulkan semua, nanti ke kantong ompung semua ya. Nanti kita bagi bersama, ya. Iya. Jadi, i ma di ketua, pasahat ma hasahatanna i. Iya. Jadi, untuk anak kami semua, duitnya dikantongin dulu, duitnya dikantongin. Iya, kantongin dulu. Karena Iya, kasih permisi sedikit. Ada yang nggak kebagian, nah, semua kebagian kan? Semua kebagian? Oke, kantongin, kantongin. Kantongin. Kantongin dulu semuanya. Untuk lebaran. Sekarang pegang ulos masing-masing karena kita udah selesai mambaen hasahatan. Dipegang ulos masing-masing. Dipegang, dipegang ulosnya. Semua pegang ulos, semua, semua. Semua. Ya, dipegang ya. Ibe amang pargonsi nami, mauliate ma di hamu. Nunga tangkas nangkin dibaen hamu ende ni angka ianakhon nami jala marlas ni roha do nasida. Di las ni roha nami baen hamu ma amang gondang hasahatan i. Langsung hasahatan amang, baen. Padomu tu sitio-tio i. Horas! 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 Iya, kembali ke tempat masing-masing ya. Mauliate, kembali ke tempat masing-masing. Iya, jaga dompet, dompet dijaga.